Duniyar hodún endilla taajjub góthona, ze góthona gín fúnile manúic ókkol taajjub mikká ói zagói. Nombor 1, onorá ze mecín gán dekór, e mecín óilde furan hailla uggúa hoór dóde mecín. E mecín or mazé agor zomanar manúic ókkole beca beci cúndor gorí hoór dóito. E mecín or mazé hoór dóito honó hóssa sára dói faitto, manúic beci din hoctho gorá foitto, e hoctho gín baade ar honó hoctho gorá no foitto, honó thiañ diya no foitto. E hoór dóde washing mecín ó banaibálla óile honó mecín no laito, honó karon no lagito, beca beci asanor sáñte sórar faní diyóre bála gorí óre banai félai faitto e mecín gán. E honó hóssa sára hoór dóde mecín gán banaite bála mikká dát dóri óre faní aiyé de endilla ekkán sórar mazé zaiyóre sórar faní gínore ek kuwazot fore fán gorí félaibo, usolottú gorí fore fán gorí félaibo. Sóñço mikká saf zagattún félaibo faní gínore. Tarfore gul gorí óre ekkán hoor añçe de endilla ekkán gasóre sónduk ekkán gorí banaibo. Banai de ínottú faní ó goli zaigói fare fán, ar hoor ó fakkai fakkai óre dói félai fare fán e mecín gán. Zettót mazé sórar faní aá cúru óibo, faní forar zoriya hooror uore foriyóre hoor gín gúri gári one gane forickar ói zaibói. E agor zomanar manúic ókkole e teknik ín háçaiyóre beci asanor sáñte hoor suororé dói félaito. Aijjó foijjonto kessú faári elaka zagar mazé e teknik íbaré hazot laga. E agor zomanar manúcor teknik goré tuáñttú keén laiggé komen gorí óre oboicco zanaiba. Nombor 2, e zomanar mazé endilla ói giyé de kessú goruré boóñt diyóre manúic ókkole beca beci dud fa fán cesta goré. E cesta gín gorár fore beca beci dud ókkol fa goru ókkolottún. Kessú maincé goru ókkoloré endilla ekkán dibáis lagai de, ze dibáis gánor zoriya beca beci taajjub mikká ói zagói. E dibáis gánor mazé mobailor mazé display dahá za fán gorí óre dahá za. E dibáis gánor mazé endilla lamba lamba ail ail cúndoijja tottaza kér ókkol aní dibo de, goruye deké fán gorí óre, eskrin gánor mazé goruye dekíyóre e kér gínoré lamba kér bóli mone goré. Goruye deké fán gorí óre bála gorí óre gorur sukór mazé e dibáis gán bañdí de. Aré endilla cúndoijja cúndoijja goruye no mane de, endilla kér ókkol sári de e dibáis gánor mazé. E dibáis gán diyar fore gorur muúntu fúana fúana cúndor cúndor beca beci dud fa de endilla kér ókkol dibo. Goruye e kér gínoré háito no sa. Zettót mazé goruye sukór mazé dekíbo de lamba lamba ail tottaza kér, gorur galor sámne tákibo de fúana kér gín. Goruye e ail kér bóli táriyóre e kér gínoré luwót háibo, beca beci háibo. E goru gúne zettót bála gorí óre kéroré fet bóri há, goru gúnottún beca beci dud ókkol ó fa. E dijital zomanar goruré teknik háçaiyóre kér hábai óni dud beci faiyé de íba keén laiggé komen gorí óre oboicco zanaiba. Nombor 3, onorá zodi honódin endilla sakkai dekó de óile honódin e sakkai gúnor dháke no zaiba. Sakkai gúnor dháke zai de óile tuáñr moot óit fare. E sak gún óilde honó sádaron sak noó, e sak gún óilde istilor kuwail. E kuwail gún beca beci bári hodún kuwail. E kuwail gún ezzon duizonor zoriya sónnan cómbob noó. Endilla uggúa sak házar házar thon ó, ín ezzon duizon maincór duara cómbob óibo né no óibo, onorá to bála gorí zanit faron. Házar házar thonoré zodi hozzon maincé rukíto sailé hondilla taajjub góthona góthi zaibói. E istilor kuwail gún garir mazé tulé de foijjonto beca beci dhoóñr dhoóñr kerain gari ókkol loiyóre tulé de e kuwail gúnoré. E kuwail gún tulé de thaimor mazé zodi cútki giyé de óile gari foijjonto báñgi guri ói zagói e kuwail gúnor zoriya. E kuwailor sak gúnoré sádaron ek zagattú ek zagat nibar cómot mazé óddeni garir zodi bec kom ói de óile lamonir mazé lamon zodi zorob beci foijjé de óile kuwailor sak gún síri óre gari foijjonto guri ói óre báñgi zagói. E istilor bári kuwail gún tuáñr sámne foille ósiba né no ósiba komen gorí óre oboicco zanaiba. Nombor 4, añára to baáske beca beci bairal bidiyo ókkol dekkí de, endilla bidiyo manúic ókkol asmanottún peracút loi uri uri fore de, endilla pilingottú zaf mari óre peracút loi óre fore bála gorí óre. E pilingottún uri uri peracút loi fore de, ín dekíle to beca beci taajjub lage ar beca beci cúndor lage. Baáz decór mazé pilingottú zaf mari óni zebáfe uri fare, endilla gorí óre uri faribálla piling sára endilla sistem banaiye manúic ókkole beca beci ure. Tuáñttú zodi pilingottú peracút loi fol maribálla mon tákile endilla ekkán zagat zai fariba, piling no lagibo, piling onnán uri fariba. Pilingor mazé fol maille zendilla gorí ure, endilla gorí fol maille ure fán gorí óre uggúa thanel banai de, thanel gát zodi manúic ókkol muúntu zai de óile manúic ókkolore urai urai uzan mikká tuli fele. Hábangin endilla tezir sáñte aiyé de mecín gáttu manúic ókkolore furafuri urai óre uzan tuli fele. Pilingottú zendilla fol maille uri uri manúic ókkol fore, endilla endilla urat táke manúic ókkol. E uragín beca beci fosón goré Singapur, Dubai, Amerikar manúic ókkole beca beci fosón goré e bafe uraré. Etón foijjonto bidiyo goré no thani saiyó de yíanolla óile beca beci cúkuriya. Bidiyo goré share gorí óre oinno zonoré dekár cúzuk gorí diban.